Ndabaramutse cyane nshuti bakunze mbonesha kuri yanyu BTV Burundi ni wa mwanya mwiza w'amakuru mu Kirundi duhera ku ngingo nkuru zikurikira. Ikigo BBN kijejwe kugenzura ubuziranenge catanguye umugambi wo gukura ku isoko amacupa y'amaplastike yagenewe gukoresha rimwe, nayo abakozi bari mikashi baratabaza ishirahamwe limitere gucungera ububiko bw'amafaranga ku makarte sime yabo kubera hamaze iminsi hibonekeza ubusuma bw'amafaranga ari mu bubiko bwabo. Amakuru saya gusa rero mu kanya idonido ryano makuru. Ndasubiye kubaramutsa ndabaha ikaze muri ano makuru. Ikigo BBN kijejwe kugenzura utuziranenge catanguye umugambi wo gukura amacupa ya plastike ku masoko. Uno munsi bakaba bagiye ku masoko atandukanye aho bariko barabuza ivyo bicupa. Ni nkuru twateguriwe na mugenzi wacu Dorine Habonimana. Ikigo BBN kijejwe kugenzura ubuziranenge cagize urugendo rw'akazi mu bibanza bitandukanye byo mu gisagara ca Bujumbura mu ntumbero yo gukura ku isoko amacupa atabora yagenewe gukoreshwa rimwe nk'uko vyashikirijwe na Professeur Severance Ndayikengera, umuyobozi mukuru w'ikigo BBN. Kugira ngo tuje ku rugero rumwe n'abandi, twasize imbere iki kintu cyo gukura amacupa akoreshwa rimwe mugabo ngaho iwacu akoreshwa kabiri. Tukaba twifuza yuko ico kintu twokirandurana n'imizi. Hanyuma aya macupa tugomba yuko nukuri ava muri circulation, kuko hari ikigo gikoresha aya macupa de récupération, abantu bakabifata nk'ibisanzwe kuko benshi baraba inyungu zabo, baraba baronka amafaranga mugabo amagara y'abene gihugu ntacababwiye. Naho iyo ntumbero ari nziza ku magara y'abantu, bamwe mu badandaza babibonamwo intambamyi. Uvuze ati je ndagiye nije niyirigwiyeyo kigura sensa sisa, none umunyagihugu muto atogura icupa ry'amavuta ya 3,800 acagura igikinju ca sisa, ni muko ayo mahera ari menshi. Ari umuntu atakorera ayo mahera nka 5,000 ku munsi aca bo mengi yo sisa ni menshi. Umuyobozi mukuru wa BBN asaba abanyagihugu gufasha muri ico gikorwa. Ubu hagezaho guhamagarira yuko umurundi wese yofasha muri iki gikorwa. Ubu abantu baridoga ngo ducoye ibintu biciye Tanzania babanza kubipima, ntibishobora gushika iburaya, ntibishobora gushika he, byoshikayo gute? Uje ngaha ku isoko iwacu abanyamahanga bakabona icupa ririko marke ya BBN riri mu icupa kandi ariko harimo amamesa canke amakuru. Ico gikorwa cyo gukura amacupa plastike yagenewe gukoreshwa rimwe kikaba cakorewe mu irembo ry'ico kigo aho bita mu Ruvumera ku isoko yitwa City Market benshi bazi kwa Siyoni, hamwe no ku isoko bita Kotebu. Ico gikorwa kikaba kizobandanya mu gihugu cose. Iyo umwana atandikishijwe ntaheza ngo akure nk'abandi, ivyo bivugwa na Space Nihangaza aserukira imbere y'amategeko ishirahamwe FBS abagenzi b'abana hari mu gihe bariko barahimbaza isabukuru y'imyaka 30 rimaze rikora. Ni nkuru twategurira na mugenzi wacu Jules Verne na Kimana. Ishirahamwe FVS abagenzi b'abana kuri no wa kabiri niho ryahimbaza isabukuru y'imyaka 30 rimaze ritanguye gukora. Abafashijwe n'iryo shirahamwe barashima cyane kuko ryabahinduriye ubuzima batagiriye bava niyo baja. Space Nihangaza aserukira imbere y'amategeko iryo shirahamwe avuga ko bashize imbere gufasha abatishoboye. Ikiza ca sida cari kibangamiye cyane igihugu cacu, ku buryo igikorwa gikuru twakora ko ari gufasha abagwayi no gufasha imfuvyi basize. Impande yaho haciye haduka intambara ya 1993, ibyo byose bigasongwa n'ubukene buri mu bantu. Duca twihatira ngo abana b'imfuvyi n'abantu aho nikora ntibahebe ishuri. Duca tugerageza gukora ibishoboka byose ngo baronke ibikoresho by'ishuri bagume mu ishuri, kuko twabona yuko ikintu kinini twafasha umwana ari uko yoguma mu ishuri naho abavyeyi be batakiriho, kugira hazogera igihe imfuvyi yibarure ntaho nikora
ave muri ubwo bukene ashobore kwitunga. Space Nihangaza aragira n'izo asaba leta kugira amashirahamwe afasha abatishoboye yoroherwe mu kazi kayo. Bifuza cyane yuko bitegeko ry'uko abana bose bateza kwiga. Hanyuma hari ikibazo cyama kigaruka imyaka yose cy'abana batanditswe mu bitabo by'amavuka. Umwana atanditswe mu by'ukuri ntabafise ubwene gihugu. Ni wa mwana niyo yogwara adashobora kuronka yafashanyo ya leta yo kuvuzwa ku buntu. Ni wa mwana atazoshobora kwandikwa mu ishuri. Abo bana batanditswe mu by'ukuri no mu biharuro by'igihugu bitegura iterambere ntibaharugwamwo kuko ntibazwi. Rero ico kibazo turifuza ko leta yokoresha ubuhinga bwa none kugira ngo itorere inyishu burundu. Hariho rero n'ikindi twashaka gusaba, ariko ni gisabo twofashanya n'ayandi mashirahamwe menshi afise uburambe mu bikorwa, nuko mu itegeko rigenga amashirahamwe mu ngingo iri tegeko ryo muri 2017 mu ngingo igira 29 barategekanya yuko ishirahamwe rifise uburambe burenga imyaka 5 kandi bikora ibintu bigaragara rishobora kwemererwa n'igihugu ko ari ishirahamwe rifise akarorero gasanzwe mu gihugu, bimwe bita reconnaissance d'utilité publique. Ibyo bigatuma iryo shirahamwe rishobora kuronka uburusho bigafatwa mu mugongo na leta kurusha ayandi. Ico kintu turifuza cyane yuko coshika, ariko twarabisabye baca batumenyesha yuko amategeko aherekeza iryo bwirizwa ryo gushobora kuguha kuguha iryo zina ridasanzwe amashirahamwe amwe ritarasohoka. Turifuza cyane ko leta yohava ibishira mu ngiro kugira ngo amashirahamwe nka twebwe, eka mbere turifuza kubifashanya n'ayandi mashirahamwe kugira ngo dushobore gushika kuri ico kintu, kuko ko baragateka kandi mu by'ukuri iyo bari intege leta iduteye byoheza mbere bikatwongereza mishaka. Iryo shirahamwe rikaba risanzwe rikorera mu ntara 11 zigize igihugu c'u Burundi, rikaba ryararanguye ibitari bike nko kwigisha abantu aho nikora, gutanga ibitungwa, gutanga udukarata kuri bantu aho nikora two kwivurizako. Bakaba barangije batanga ubushimwe ku bakozi bamaze igihe kinini bakorera iryo shirahamwe. Abakozi bari mikashi basaba ishirahamwe limitere gucungera cyane amakarte sime yabo bashiramo ububiko ngo kuko amaze iminsi hibonekeza ubusuma butandukanye ku mafaranga babika muri ubwo bubiko. Ni nkuru twateguriwe na Elvis Munyaneza. Abakozi bari mikashi baridoga ibimaze iminsi vyibonekeza aho amafaranga bafise mu bubiko agenda mu buryo budasiguritse. Bamwe mu bayaze n'imbonesha kuri BTV bamenyesha ko bayabatwara hakoreshejwe kode kabanga y'umukozi. Ndamaze kumva bagenzanje bashika kuri 3 bamaze kwidoga bavuga yuko bamaze kubiba bakoresheje ubwo buryo nyene. Kuntu bigenda, haraza umukiriya akaza akakubwira yuko ashaka kurotira amafaranga menshi yibaza yuko utubufise, ngo bakakubwira yuko ashaka kurotira nka 1 million canke 800,000, ngo mbwira ngo kode ndotire, ukamubwira kode, mubwiye kode wowe ugasiga ariko arakora ama operation ukibaza yuko ashaka kurotira, aca yivumbura agaca avuga yuko watebeje amafaranga ahevye kuyarotira aza kuyarotira handi. Ariko après quelques minutes uza kuzubona baguhaye message muri limitere ngo vous venez de retirer amafaranga ya montant quelconque, ugaca usanga amafaranga yose wari ufise muri limikashe yavuyeko. Umukiriya araje ari nki mu modoka arakobajije ati urafise nka 100,000 ngaho, umbwira code, aheza kuyimubwira ngo barantelefone ku kazi ngo birihuta, agaca agenda muga ya code wari wayimubwiye kandi yari yayanditse. Aciye akanya gatoyi kacuronka message kubwira yuko batransfer amahera ku nimero kanaka nawe atavyo wigeze ukora. Abo bakozi ba Limikash basaba ishirahamwe limitere kugira icikoze kugira ubwo busuma buhagarikwe. Ico twosaba nuko limitere yorabi ico kintu kakiregera hakirika ntibirinde gushika kuri beshi kugira ngo tubandanye dukora twumva atabwo twogira. Twege dusanzwe dukora uwo mwuga
turasaba yuko limitere yo turabira mu bakozi bariko barakoresha ntihabe hariho abinyegeje inyuma y'ubwo busuma. Ivyo biruko mu gihe uburyo bwo guhanahana amafaranga bwa Rimikash ari uburyo bwizewe kandi bunyaruka. Ko batazohembwa mbere batari no muri ico gisata biri mu itangazo ryashikirijwe n'ubushikiranganji bujejwe abakozi n'akazi. Inkuru twateguriwe na mugenzi wacu Rafael Nyatwe. Ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi bwarasohoye itangazo bukaba bumenyesha ibi bikurikira. Nduguruye utwa mugina bivanye n'utugorane tuyibonekeje mw'ihemba ry'abakozi ba leta, aho imishahara y'abakozi bamwe basanze ica kuri konti imwe. Ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi bwari bwasavye abegwa n'ico kibazo kuza kwitura urwego rwashizweho kwigenekezo ya 24 ndamukiza mu mwaka 2023 bitwaje impapuro zibaranga. Izo mpapuro nazo zikaba ari karangamuntu, urupapuro rwemeza ko ari ku kazi, aho ahembegwa na nimero za konti. Icibonekeje nuko bake muri bo aribo baje kwitura urwo rwego rubijejwe. Ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi bwamenyesheje abo vyega ko ikiringo ntarengwa cyo kuza gusuzumisha ari ku munsi wa gatanu genekerezo ya 12 Rusama mwaka 2023 gihe cy'isaha 11 z'umugoroba. Abazorenza ico kiringo bazofatwa ko batabaho. Ndugaye utwa mugina. Ivyo bikaba bibaye inyuma yaho umushikiranganji w'abakozi n'akazi Deo Rusengwa Mihigo amenyesheje ko hibonekeza amahera yoba yinjira mu makonti ariko batabona neza ba nyeneyo, akaba yaranafashe ingingo yo guhagarika ayo makonti kugeza aho ba nyenezo bazokwerekana ivyemeza ko izo konti ari ziwabo ku mugwi washinzwe kubikurikiranira hafi. Ishirahamwe Irebe rigiye gutegura isabukuru dukunde Uburundi. Iryo sabukuru rikazotuma Uburundi buronka ingenzi nyinshi. Ni inkuru twateguriwe na Ange Negrita Irakoze. Ikiganiro ishirahamwe Irebe Company cyahaye abamenyesha amakuru cari cyo kumenyesha igiteramo citiriwe isabukuru dukunda Uburundi uko gitegekanyijwe ndetse n'intumbero yaco hamwe n'akarusho kizozanira igihugu na cane kuvyerekeye kuronka ingenzi nyinshi mu Burundi. Bivugwa n'uhagarikiye ibikorwa muri iryo sabukuru Arenova Irambona. Isabukuru dukunda Uburundi ni isabukuru izoba ku itariki 19 Myandagaro 2023 ku gisaha 12 gushika 5 z'ijoro hano mu kibanza ca Arena, aho rero ari isabukuru ije kugira ngo itange umuganda na cane mu kunywana no gukundisha cyane abarundi igihugu cyabo, kambe n'abanyamahanga bakunde igihugu basho gutembera kino gihugu cy'u Burundi baboneka ari cyiza, kandi abanyamahanga baje bakunze Uburundi hama bakaza kugitemberera. Eka mbere hari n'ibindi bintu byinjira na challenge kujanye n'uburyo, kuko gisata cy'ingenzi murazi ko cinza amafaranga atari makeyi mu bigega by'ibihugu. Aco gituma rero twavuga tuti isabukuru dukunda Uburundi ije ubwa mbere ho gutanga ubutumwa bwo gukunda Uburundi, ababukunda bukunde kurusha, abatari bwa bukundi nabo bumve ko atawuzobukunda kuturusha twega abarundi. Aho ni ku barundi, ku banyamahanga nabo bahamagariye gukunda Uburundi kuko hari ibyiza byinshi by'u Burundi babonye bashoboye gutembera bakabibona byobafasha kuruhuka canke kumererwa neza kandi mu buzima bwabo. Ubwo rero hazoba harimwo ibice bitandukanye, umurisho w'ingoma, hazoba harimwo ababorohereza abantu mu byo gutwenga, hazoba harimwo abavuga amazina, hazoba harimwo abatamvyi, hazoba harimwo abaririmbyi. Kundi Burundi rero niyo umurundi wese, niyo ari mu Burundi canke no mahanga, niyo umunyamahanga ashobora kubona ko Uburundi no gutahura ko Burundi ari igihugu ciza, igihugu giteye imbere, igihugu nyabagendwa. Gutyo rero n'aya mahoro dufise dukayakamishe umusaruro, tuyakamishe umwimbu kugira ngo ibintu twese dutere imbere, kuko ngo tukumwe twese birashoboka. Ico kiganiro kikaba cyari citabiriwe na bamwe mu nararibonye mu muziki, aho twovuga nka Marie Rose Twagira Yezu hamwe na Leonce Ngabo ari nawe azohagarikiye ico gikorwa.
iryo sabukuru rikazohora riba uko umwaka utashe, ubu rikazoba ku nshuro yayo ya mbere kw'igenekerezo rya 19 Myandagaro umwaka wa 2023. Jean Boris Ingabire aratubwira amakuru avugwa mu nkino. Ku mwingamo wo kuri uno wa gatatu bariko harakinwa inkino zo mu cicaro ca mbere ku ruhande rw'abahungu Primus League, abarageze ku ndwi igira ya 29 imigwi iri mu bibanza vya mbere yaba umugwi wa Amakuru wo mu ntara ya Cibitoke ndetse n'umugwi wa Flambeau du Centre uri mu kanda ca kabiri wo mu ntara ya Gitega yaje kuba inganya n'imigwi bariko barakina. Umugwi wa Amakuru twabanganije ubusa ku bundi n'umugwi wa Burundi Sport Dynamique, umugwi uriko ugwanira kudatibuka mu cicaro kigira kabiri, nayo ukurundi ruhande umugwi wa Flambeau du Centre kubanganije igitsindo kimwe kindi n'umugwi wa Interstars. Musongati FC mu ntara ya Gitega ubwo ariko yakira umugwi wa Atletico New Oil yaje kuba itsindirwa imuhira ibitsindo 3-1. Message Ngozi yaje kuba itsindwa ibitsindo 2-1 n'umugwi wa Kinzo FC. Inyuma yo kunganya ku iyo migwi, umugwi wa Amakuru yaciye mu kibanza ca mbere ndetse n'amanota 65, nayo umugwi wa Flambeau du Centre ukaza mu kibanza ca kabiri n'amanota 63. Hasigaye urukino rumwe rwonyene kugira ngo iryo higanwa rishobore kuba rirangira. Abakunzi b'umupira w'amaguru mu Burundi bakavuga bati niganwa ryashoboye kuba rigenda neza, na cyane cyane yuko hashoboye kuba hashika ku rukino rwa nyuma bataramenya ninde azoshobora kuba atwara igikombe ca Primus League c'uno mwaka. Akaba ariho tugarukirije amakuru yacu yo kuri uno munsi, ariko kuyabafatiye hagati mu nkundire dusubire duce ku ncamake zari ziyagize. Ikigo BBN kijejwe kugenzura ubuziranenge catanguye umugambi wo gukura ku isoko amacupa y'amaplastike yagenewe gukoreshwa rimwe, nayo abakozi bari mikashi baratabaza ishirahamwe limitere gucungera ububiko bw'amafaranga ku makarte sime yabo kubera hamaze igihe hibonekeza ubusuma bw'amafaranga ari mu bubiko bwabo. Aha rero akaba naho tuciye turangiza amakuru yacu kuri uno munsi. Reka nshimire mwebwe mwese mwariko murayakurikirana, murakoze, Imana ibahezage.